Evo, sad si me dovukao ovdje, hoćeš li mi konačno reći koji je tvoj problem? Moj problem? Tvoj problem. Je li ti Marta možda zabranila da se viđaš sa mnom? Mislim da nemaš pojma kakav je moj odnos sa mojom ženom. Dobro. Onda što se događa? Ništa. Ništa se ne događa. Izbjegavam te kako ne bi bio smetnja tvom savršeno posluženom životu. O čemu ti pričaš? O tebi, Olga. O tebi. S jedne strane spašavaš i mijenjaš živote svojim pacijentima, s druge strane imaš za prijateljice žene koje samo čekaju da zabodu nož u leđa jedna drugoj. I neću biti smetnja tvojoj vezi s bivšim dečkom. Kojim bivšim dečkom? Tomom! Da, Tomom. Samo mi nemoj reći da nema ništa između vas dvoje. Kakve su to gluposti? Reci mi da nije tako. Ja nikad ne bi imala ništa s oženjenim čovjekom. Jesi li razumio? Ništa.